Pamiarsa, krama Bali kaptiang sida nabdabin becik antuk nampénin kawéntenan pamargin politik warsané mangkin. Paindikan puniki kabaosang olih akademisi sané sapisanan pinaka pangwrati sosial Madé Priya Darsana. Manut silih tunggil pangwrati sosial Madé Priya Darsana, sajeroning pamargin politik sané kalaksanayang nyabran limang warsa, minakadi pilpres wiadin pilkada sampun pinaka pamargin sané karencanayang antuk nangiang demokrasi ring masyarakat. Panglimbakang demokrasi ring Indonesia kakantenang durung mamargi becik, sakadi pamargi pilpres sané lintang kakantenang dahat ngutamayang politik identitas. Parindikan punika majanten mawasana kaon majeng pasikian wangsa sakadi isu SARA miwah orti hoax. Pamargi inucap kapanggihin yéning pikeder krama antuk ngwacén, nureksain taler ngarepin orti hoax kantun kirang. Kaptiang pikobet punika mangda kaselehin malih, utamanipun antuk nabdabin pamargin pilkada serentak ring warsané mangkin. Memang nampak sekali bahwasanya kedewasaan berdemokrasi di Indonesia ini kan belum tumbuh cukup matang ya, sehingga di dalam proses kampanye, terutama pilpres itu kan adanya polarisasi terhadap cara-cara membangun dan membangun dukungan gitu, sehingga memperoleh dukungan dari masyarakat dengan cara-cara mengedepankan politik identitas. Kita lihat di Indonesia di dalam perhelatan di 2019 ini kemarin itu kan sangat terang benderang kita lihat menggunakan isu SARA, kemudian hoax yang menyebabkan sampai hari ini sebenarnya masih ada terasa tentang keterbelahan itu. Nah, ini yang harus kita hindari, yang menjadi bagian introspeksi kita di 2019 menuju kepada 2020. Madé Priya Darsana ngawewehin, nampénin pamargin pilkada ring Bali, warsa 2020-né mangkin, krama mangda nyelehin malih indik pamimpinipun. Bali pinaka siki provinsi, One Echelon of Management, patut kasokong olih samian kepala daerah ring kabupaten, kota, antuk ngamanggihin kasukertan majeng krama Bali. Bayu di Bali TV.